Ngèrèng nyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Kalangkong dâ' ka para muslimat bâgiyân binè'an volume kènè'. Volume kènè' nyo'on ka Ghustè Allah, ya Allah. La tamtur huna ya sama. La tamtur huna ya sama. La tamtur huna ya sama. Bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bi asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "At-tazwiju barakatun wal waladu rahmatun. Fa akrimu auladakum, fa inna karamatal aulad ibadatun." Al-hadis au kama qal, amma ba'du. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Usikum wa iyyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadratil kiram masyayikhina al-afadil wal ulama annal kurama wa nahusu bidik utamaipun sè molja Hadratal Mukarram Raden Kiai Haji Hasbullah Muhammad Samsul Arifin, LC, sebagai pengasuh Pondok Pesantren Darul Ulum Banyuanyar Pamekasan. Jhughânan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Hadi sè dâri Batu Ampar. Jhughânan sè molja Hadratal Mukarram Al Ustadz Haji Zainal Fatah. Jhughânan sè molja Hadratal Mukarram Al Ustadz Haji Imam Syafi'i. Jhughânan sè molja Hadratal Mukarram Al Ustadz Haji Hasyim sè sami-sami hadir è pagi menjelang siang, sè bhâdhân kaulâ sanget na'dhimaghi. Mic-nya buka, operator. Juga yang saya hormati Ibu Kepala Desa Montok beserta Bapak Kepala Desa Teraben, sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi. Wa nahusu bil akhas, khasatan khasah, utamaipun rombongan besan mempelai putra sè dâri Desa Batu Ampar, kami mengucapkan selamat datang dengan ucapan ahlan wa sahlan marhaban bihudurikum. Tor jhughân bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi. Juga yang saya hormati rombongan hadrah, rombongan hadrah Al-Banjari Nurul Hikmah, sering tapangghi dân kaulâ, sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi. Sadhâjâ famili, sadhâjâ tatangghâ, bapak-bapak muslimin, ibu-ibu muslimat, hadirin para undangan, mal hadirin ajmain. Sè moljâ'aghi sareng Allah Rabbil Alamin, jhughân sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi. Alhamdulillah wa bi'aunillah, di dalam kesempatan sè sangat berbahagia panèka, atas nama Sahibul Bait, Sahibul Dakwah, Akhinal Karim, tarètan Bapak Sutomo dan Ibu Sumaida, Montok Larangan Pamekasan sakeluarga, sè ka'dimma para rabu sadhâjâ, alhamdulillah, ojhân nèka ampon katerrang. Langkong dhinèng ngèrèng kita ngator puji syukur dâ' ka hadirat Allah Rabbal Alamin, karena atas limpahan rahmat, taufik, serta hidayahnya yang tiada putus-putusnya kepada kita sekalian, sehingga kita sekalian è pagi menjelang siang ka'dinto èkarsa'aghi sareng Allah Rabbil Alamin, bisa bermusyahadah, berbuat shalah, bisa bersilaturahim, bisa aghi-pangghi è majelis sè mobarok ka'dinto. Alhamdulillah, kita sekalian kaparèngan kasempadhân sareng kasèhadhân, yakni sehat wal afiat. Alhamdulillah, kita sekalian bisa kompol è tempat sè sangat molja, apolong sareng orèng-orèng sè molja, kalabân acara molja. Malar moghâ sadhâjâ ka'dinto para rabu sadhâjâ aropa sèttong tandhâ apolongnga bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sampè' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Apolong sareng para alim, para ulama, bâdâ è bingkèngnga manusia agung, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Dalam rangka kasokanna Sahibul Bait, Sahibud Dakwah, è pagi menjelang siang ka'dinto para rabu sadhâjâ tadâ' laèn, èngghi ka'dinto tasyakuran walimatul ursi, nyalameddhâ perkawinan antara kedua mempelai, Aninda Linda Eka Kartika S, singkatan nèka, dengan Ananda Ahmad Sohibul Farid yang dari Desa Pelalang, Pakong, Pamekasan. Sè abdhu nikaèpon para rabu sadhâjâ ampon tertera, ampon tertulis dalam undangan ka'dinto pada tanggal 22 Februari 2023. Sè kamangkèn para rabu sadhâjâ mangkèn ampon tanggal 2 Maret, artèna ampon la kèngèng korang lebbi 10 arè. Rassana ka'dinto dhân kaulâ akoto' dâ' ka mantan lakè' pon la sudah dipakai. Sudah dipakai, salameddhi mangkèn, parlona mangkèn, ka'dinto tadâ' masalah. Ponapa polè ghun ollè 10 arè. Sanajjân ta' ollè 1 taon, sanajjân ta' ollè 3 bulân, sanajjân ta' ollè 1 bulân, tadâ' masalah para rabu sadhâjâ. Bahkan ka'dinto palèng teppa', palèng sèpa', palèng rapa', palèng bhâghus akadhi mabâdâ acara è pagi menjelang siang ka'dinto. Malar moghâ para rabu sadhâjâ akdhun nikah sè ampon èlaksana'aghi pada tanggal 22 Februari ka'dinto senantiasa bâdâ è dâlem karidhoanna Allah Rabbil Alamin. Saèngghâ kalabân ghâpanèka sareng Ghustè Allah èparèngana sè angkot akdhun maimun. Perkawinan sè barokah sareng Allah Rabbil Alamin, jhughân sè èkaridhoi Allah Rabbil Alamin. Saèngghâ kalabân ghâpanèka, berkah du'a barokahèpon sadhâjâ famili, sadhâjâ tatangghâ, utamaèpon dâ' ka sadhâjâ para masyayikh, jhughân dâ' ka sadhâjâ rombongan besan mempelai putra yang dari Desa Batu Ampar, Pakong, Pamekasan. Ngèrèng du'aaghi mantan sè duwâ' ka'dinto malar moghâ èparèng lekkas andi' poto, èparèng lekkas andi' turunan. Jhâ' andi' noro' kabbhi, andi' sèttong pas bhâru noro' kabbhi. Tako' komel, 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 karena bâdâ kanca kaulâ ghâr 8 taon, 10 taon ta' lem andi', tanya'aghi bi' kaulâ. "Wah, bâ'na lako bân malem lako apa, Dul?" Bi' kaulâ. "Kan nyaman, Dul." "Dul, la nyaman. Bân malem bâ'na lako apa, Dul?" Perlu ditanya. Tanyakan, du'aaghi dâ' Allah, dzurriyyatan thayyibah, dzurriyyatan shalihah, auladan shalihat. Èparèngana salamet sareng bhunga, terros kaparèngana poto sè saè, tor manfaat bâdâ è dâlem karidhoanna Allah Rabbil Alamin. Amin. Allahumma amin. Para rabu, para hadirin sadhâjâ, hadirin para undangan, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, adalah merupakan suatu kebahagiaan tersendiri. Moghâ bhâdhân kaulâ atas nama Sahibul Bait, Sahibud Dakwah, Akhinal Karim, tarètan Bapak Sutomo dan Ibu Sumaidah sekeluarga. Maka dari panèka perkenankanlah bhâdhân kaulâ mengucapkan banyak terima kasih. Mator sakalangkong dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ famili, sadhâjâ tatangghâ, sadhâjâ para undangan, utamaèpon dâ' ka Hadratal Mukarram Raden Kiai Haji Hasbullah Muhammad Samsul Arifin, Lc. ka'dinto, jhughân dâ' ka rombongan besan mempelai putra sè ka'dimma panjhennengngan sadhâjâ è pagi arè samangkèn ampon satèya rabu dâ' ka tempat ka'dinto untuk memenuhi undangan tuan rumah sekeluarga. Malar moghâ para rabu sadhâjâ è dâlem rabuna, è dâlem ghâtèna panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka tempat ka'dinto, sanajjhân kalabân hawa lep-cellep, bânnya' orèng sokan, bânnya' orèng sakè', rela hadir panjhennengngan, ikhlas hadir panjhennengngan. Malar moghâ para rabu sadhâjâ, kita sekalian ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, utamaèpon dâ' ka ananda berdua sareng Ghustè Allah, èparèngana bissihhati wassalamah, sehat, bârâs salamet. Amin. Allahumma amin. Saèngghâ kalabân ghâpanèka para rabu sadhâjâ, kita sekalian, setiap langkah dicatat amal ibadah sareng Allah Rabbil Alamin. Amin. Allahumma amin. Hadirin para undangan rahimakumullah, sehubungan sareng ponapa sè èpassra'aghi sareng Raisul Kafilah, Ketua Rombongan Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Hadi, kalerressan ka'dinto dâri Batu Ampar, la-bhâlâ abdhina ghi' nasab sareng Hadratal Mukarram ka'dinto ghi' famili, pernah dâpa' tandhuk dâ' ka Talang, ghi' bâdâna walidi ka'dinto, alhamdulillah, sadhâjâna sè èdhâbuwâghi dâri pertama kantos ka terakhir mengenai pemasrahan Ananda Ahmad Sohibul Farid, jhughânan ka'dinto ghi' masih pendidikan, masih keluaran SMA otabâ aliyah. Jhughânan sè bhâkta para muslimat tandhâ pangèsto, ca'èpon orèng Arab mènangka hadiah tasabburan sebagai tanda lambang kabhâghusân, sadhâjâna sè èdhâbuwâghi ka'dinto, dâri pertama kantos ka terakhir, sareng bhâdhân kaulâ ètarèma dengan ucapan alhamdulillah ala ni'matil ijad wal imdad wa ala kulli halin wa ni'matin. Hadza min fadlillah wa bi rahmatihi. Ètarèma kalabân atè ikhlas, tor pangangghut sè samporna. È dhâlem hal panèka para rabu sadhâjâ patot kèrana bhâdhân kaulâ kodhu asokkor dâ' ka Ghustè Allah bân mator sakalangkong dâ' ka bhisan atas kaikhlasanèpon masra'aghi ngatorraghi pottrana dâ' ka bhâdhân kaulâ ka'dinto ananda mantan lakè' èpakon angghup pottra dhibi' palèng teppa', palèng bhâghus karana na'-kana' mangkèn para rabu sadhâjâ tadâ' laèn. Mantan anyar nèka sè èkobuwi tadâ' laèn, kamar jeddhing, jeddhing kamar, kamar jeddhing. Kaulâ kan manjheng ma' lè dhâggi' bisa èkala' manjheng ta' langkong yai saporana Hadratal Mukarramah Dâjâ bân kaulâ. Ghi, saèngghâ kalabân ghâpanèka para rabu sadhâjâ sè palèng akhir maka dâri panèka manabi dhâggi' ana' sè kaduwâ ka'dinto mangghi hal-hal sè korang cocok è dhâlem masalah tèngka pola, jhughân bhâdhân kaulâ ngarep dhukungan tor bhântowanèpon dâ' ka sadhâjâ pihak bhisan lakè' sareng pihak bhisan binè' untuk bersama-sama membina dâ' ka ana' sè kaduwâ ka'dinto. Sè tojjhuwânèpon para rabu sadhâjâ tadâ' laèn, kaangghuy nyoprè kasampornaan, kaangghuy nyoprè kabhâghusân, kaangghuy nyoprè kamaslahatan dâ' ka ana' sè kaduwâ ka'dinto, ma' lè sesuai sareng dhâbuna Raisul Kafilah, ketua rombongan di Puro, ka'dinto kembali kita dâ' ka pakonna Allah Rabbil Alamin. Wa syawirhum fil amr. Fa idza tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war Rasul. Fa insyaallah, manabi ka'dinto ampon musyawarah, fa insyaallah menghasilkan sesuatu sè langkong saè, bhâghus. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ manabi bâdâ kahilapan penyambutan sareng tempat sè korang parjhughâ. Saka'dinto jhughân katopalan sè korang nyamporna di atas nama Sohibul Bait, Sohibud Dakwah. Akhil Al-Karim, tarètan Bapak Sutomo dan Ibu Sumaidah sekeluarga, nyo'on maaf sè tadâ' bâtessèpon. Kan è bâbât santa' lastarè dhân kaulâ ghi' bâdâ Hadratal Mukarram mau'idhah hasanah. Ka'dinto malè cepet. Dhâddhi ghi' bâdâ acara polè saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ ta' langkong dâ' ka Hadratal Mukarram. Ka'dinto untuk mengisi mau'idhah hasanah. Korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on maaf bhâdhân Allah. Wa iyyakum ajma'in ila thariqil mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.